Ini po an satuyang opisyal na pahayag manunungod sa enot na kaso nin COVID-19 sa siyudad nin Naga. Ngunyan na aldaw, sato pong naresibi hali sa Department of Health an sarong mamundong bareta. Igwa na po kita nin sarong positibong kaso nin coronavirus sa Naga. An pasyente, sarong 30 anyos na babae na sa presente yaon sa pag-ataman kan Bicol Medical Center asin padagos na nagpaparahay. Kan Enero 30, an pasyente nag-abot sa Pilipinas hali sa Dubai, asin diretsong nagpasiring sa siyudad kan Caloocan. Kan Marso 4, alas 6 nin banggi, siya nagsakay sa isarong bus papuli sa Naga asin nag-abot kan Marso 5, kun saen siya nagbisita asin nagtener sa saiyang lolahon sa Sister Therese Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. Kan Marso 8, nagpasiring an pasyente sa Mayon Rest House sa Albay gamit an sarong pribadong van. Kan Marso 12, siya, kaiba an saiyang lolahon, nagpasiring man sa sarong harong kan saindang kabisto sa Concepcion Pequeña. Alagad kan Marso 19, nakamati siya nin kalentura asin kadipisilan sa paghangos. Kaya siya nagpasiring sa BCDC para magkonsulta sa doktor, na nag-refer man saiya sa Bicol Medical Center para sa saro pang medical check-up. Nin huli sa namamatian asin travel history kan pasyente, ini kinunan nin sample sa paagi nin nasopharyngeal swabbing. Pinadara an sample sa Research Institute for Tropical Medicine o kaya RITM asin pig-confine an pasyente sa BMC. Pakalihis nin 11 aldaw, asin ngunyan sana, Marso 30, 2020, kan kita makaresibi nin komunikasyon hali sa DOH na nagsasabi na nagpositibo an pasyente sa COVID-19. Tolos-tolos, sinugo ta an Incident Management Team asin an City Health Office na, number 1, magkondusir nin contact tracing sa gabos niyang nakaatubang asin nakaibahan. Number 2, mag-disinfect sa residensya asin gabos na lugar na dinumanan niya sa Naga. Katatapos pa lang pong gibohon ngunyan an disinfection. Asin number 3, an pag-quarantine kan saindang komunidad. Kan suodma, maogma ta pang ibinareta an datos kan satong City Epidemiology and Surveillance Unit na nagsasabi na an 11 persons under investigation gabos nagnegatibo sa COVID-19. Alagad kami po nabigla sa komunikasyon na ini kan DOH na igwa na kitang nagpositibo. Ini po palan nin huli ta an mga pasyente na direktang nagpapakonsulta asin na-confine sa BMC, dai na pigre-report sa satong City Health Office nin huli sa suboot na polisiya kan BMC na physician-patient privilege. Nin huli kaini, kita po nakikiolay sa DOH na maging silag satuya asin magheras tolos-tolos sa satong opisina, siring na kita nagheheras sainda nin mga impormasyon na sobra kahalaga para sa mas marikas asin maninigo na aksyon laban sa COVID-19. Orog na pag-abot sa mga PUIs na naka-confine asin mga pasyente na saindang pigpapasairarom sa estriktong home quarantine. Nin huli man sa mga estriktong leyes kan satuyang nasyon sa confidentiality, Dai kita makakatao nin mas detalyado pang impormasyon manunungod sa pasyente. Alagad, pig-aasigurar mi kamo na an satong City Health Office ginigibo an gabos na lakdang para aramon asin paaramon an gabos na tawo na nakaibanan kan pasyente. Sa gabos pong ini, an sato pong pakiolay na kita magtarabangan. Padagos man lugod kitang bantayan kan Kagurangnan sa tabang kan satong mahal na ina sa paglaban sa pandemyang ini. Diyos mabalos po sa